Puila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh voter ID card tu hoile kina download kuribo, etu la opor te apni khan ke etu khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh bishi important ekta ase. Aro etu tu hoile toh ekta ki ase koile toh genuine document nishina bi ekta hoi jai ase. Kile koile voter ID card laga number etu khan toh bishi dorkar ase. Aro etu bishi important ase. Etu karne voter ID card bi etia toh document khan apply kora time te bi etu bishi lage. Etu voter ID card para tu hoile document te number ki ase, etu bi ration card nishina, Aadhaar card nishina, PAN card nishina, etu voter ID card number bi important hoi ase. Etu karne voter ID card tu hoile toh smart card nishina, PVC card bi kobo, etu nishina smart card nishina ahi thake. Etu tu hoile toh election office te ahibo, aro ketiaba toh post office te bi ahibo pare, nohoile BLO laga hath te bi ahibo, nijor nijor laga bosti te aro constituency te eneka khan in charge khan laga hath te bi ahibo pare. Hoile bi etia toh mobile facility tu olai kena ase, etu karne mobile para download kuribo paribo. Etu apuni ketia etu apply kuribo, mane registration kuribo, voter ID card apply kuribo, etu time te apuni laga phone number di kena thakishe koile toh etu facility tate para download kuribo paribo. Etu karne mobile number tu hoile voter card bana time te BLO khan ke bi submit kuribi. Kile koile apuni laga etu smart card nishina, PVC card nishina te etu aha nai koile toh online para download kuri na bi etu use kuribo pare. Etu toh hoile toh Aadhaar card nishina use kuribo pare koina etu bi koi di ase. Etu karne kina download kuribo etu la opor te ama khan ekelog sabo. First te moikhan toh hoile toh Google te NVSP koina type kuribo. Aro tate voter ID card koina type kurile bi hobo, nohoile voter service portal koina type kurina search kurile bi pai jabo. Tate toh hoile toh voter services portal koina official website toh eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile toh click kuri dibo. Sabi yate click kurise koile toh option toh bishi ama khan dikhibo pari ase. Hoile bi jun toh download kurile ase e-EPIC card, etu toh hoile voter ID card ase. Yate toh hoile e-EPIC card download kurina option toh ekta dikhibo pari ase. Apni khan ke etu jaga te click kuribole koi dibo. Aro alag te click kurise koile toh alag laga option ahi jabo. Etu karne e-EPIC download etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile toh login kuribo karne interface ena dikhai dibo. Yate toh hoile toh jun toh apuni sign up kurina ase, etu mobile number toh yate fill kuribo. Etu EPIC card hoile bi apuni fill kuribo pare, hoile bi anyone koi ase ki mobile number or EPIC number. Toh sobse best toh ki ase koile OTP ahibo karne, confirmation karne toh hoile mobile number yate fill kuribo. Ena kurina captcha code same to same next te fill kuribo. Ena kurina request OTP etu button ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile toh apni la phone te ECI SMS laga OTP, etu toh hoile apni laga registration phone te OTP toh ahi kena thakibo. Etu OTP toh hoile copy kuri lobo. Ena copy kura piche te next te fill kuribole soita box toh ama khan dikhibo pari ase. Tate toh hoile OTP fill kuribo. Ena kurina verified and login etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile toh aro redirect kurina ahi jabo ki e-EPIC download kurina etu ke aro bi click kuri dibo. Aro etu piche te next page toh ena khulibo, download e-copy of EPIC koina. Yate toh hoile toh duita option toh ama khan dikhibo pari ase ki first te EPIC number ase, second te toh hoile form reference number ase. Form reference number toh hoile toh notun apply kura laga reference number toh yate fill kurina apuni download kuribo pare. Hoile bi jun toh purana voter ID card number toh apuni ke ase, tate update kurise koile toh etu purana laga voter ID number toh yate fill kuribo. Etu karne moi yate first wala choose kuri ase, e-EPIC number. Etu choose kurina niche te purana voter ID card number toh etu fill kuri ase. Kile koile toh etu download kurile ase, jun toh mobile number update kura toh hoile. Aro niche te option toh ekta dikhibo pari ase ki etu ke click kurise koile toh sob state toh tate pai jabo. Hoile bi apni kuntu state ke belongs ase, etu state choose kuribo. Ena kurina search button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page toh ena khulibo. Yate toh hoile toh EPIC number, apni laga naam, relation name, mane relative name, state, assembly constituency, mane AC, etu khan aro mobile number, ID, etu khan sob toh detail yate dikhai dibo. Aro niche te toh hoile facility etu generate kuribo karne aro download kuribo karne voter ID card toh hoile mobile number niche te pabo. Etu sob toh OTP confirmation para kuribole ase, etu karne send OTP etu button ke click kuri dibo. Aro etu piche te apni laga phone te toh hoile OTP already ahi kena thakibo. Etu OTP toh hoile yate fill kuribo, enter OTP etu jaga te fill kuribo. Ena kurina verified ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile toh OTP verification done successfully koina eneka interface dikhai dibo. Aru yate toh hoile toh download e-EPIC koina interface ena dikhai dibo. Etu option ke click kuri dibo. Aru etu piche te apni ke interface ena dikhai dibo, "Congratulations, your EPIC for the EPIC number has been successfully generated" koina interface ena dikhai dibo. Aru next te yate toh hoile toh recent download history, etia download kura toh hoile EPIC number tu yate ami khan dikhibo pari ase. Aru etu toh hoile PDF file te pabo, laptop te hoile bi, mobile te hoile bi, etu EPIC number yate aru detail para di kena download kura toh hoile yate dikhai dibo. Aru etu ke open kuribo. Open kurise koile toh eneka interface dikhai dibo. Apuni para etu PDF file laga open kurise koile toh sob toh yate detail pai jabo. Apuni laga voter ID card aro niche te sob detail toh pai jabo. Etu karne apuni khan kineka online te voter ID card toh hoile download kuribo through mobile facility para kina download kuribo, etu la opor te apuni khan ke etu video banai di ase. Etu toh hoile toh bishi important ekta ase ki apuni ketia apply kuribo voter ID card banabole, BLO khan ke hoile bi, aru nijor para apply kurile bi online te, etu toh hoile toh mobile number toh di kena rakhibo lage aru email ID di kena rakhibo lage, kile koile harai jaise nishina. Apuni already etu smart card, etu PVC card nishina thaka etu paise koile bi harai jai kena thakibo pare. Etu karne Aadhaar card nishina use kuribo karne etia toh hoile online te download kuribo. Etu karne mobile number facility thakise koile he apuni tate download kuribo paribo. Etu karne ketia apply kuribo, etu time te nijor la mobile number toh di lobi. Ena kurise koile sobse best ekta madad nishina bi hobo. Etu karne mobile number para kineka etu download kuribo online te apuni khan ke etu banai di ase. Kunba najania khan aro kunba etu apply kura time te mobile number nidi kena thaka khan etu update bi kuribo pare. Mobile number kina update kuribo etu la opor te toh next video te moi loi ani dibo, hoile bi aji toh hoile toh kina download kuribo etu mobile number para koina apuni khan ke etu banai di ase. Kunba The Naga Tech channel ke notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi koina apuni khan ke etu short para video banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Etia karne mani for more updates sai thakibi The Naga Tech.